Abakwa Eskom bebefanele ukuchazela iScopa ngenkqubela kuphando ngomnye wabaphathi izivumelwano zezoshishino kunye nemiba enikelwe kwiiarhente eziphanda ulwaphulo-mthetho. Ukungaveli kwebhodi yongamele weEskom kwintlanganiso yanamhlanje kwacaphukisile amanye amalungu ePhalamende. It's completely utter disgust that they are disrespecting us, to say the least, for the lack of the better word. Abasiboni, Chair, if I were to be addressing them in Xhosa, I think the problem is more a problem of the appointments to the board. I mean, it really does need a strong permanent appointment to the chair of the board and perhaps some of the members of the board themselves. Akhwanqisekile amalungu ePhalamende xa kuthi gqi amalungu amabini ebhodi yakwaEskom sele iqukunjelwa intlanganiso ephikisa umyalezo ubuthunyelwe nguSihlalo webhodi nothe abezi kwiScopa kuba baya kwintlanganiso yebhodi kaEskom ekwanamhlanje. Myself and Professor Mongalo have always been going to join the meeting. Unfortunately, we joined a few minutes late. The correspondence to me was that the board was meeting today. That's what was said to me. Honorable Chair, I don't know what that is, but the two of us had confirmed with the company secretary that this meeting we are attending. I don't know what's happening with the chair or what else is happening elsewhere. Ebutsheni bonyaka urhulumente wathi ufuna ibhodi entsha kwaEskom. Emva kwesehlo sanamhlanje amalungu eScopa athi makwenzeke oko kamsinya. I will engage with the chair of public enterprise and see how we can get to have the ministry explain to us the processes underway for the purposes of appointing a permanent board. Ibhodi kaEskom inikwa umyalelo ukuba ize nenkcazelo evakalayo kwiScopa kwiveki ezayo. Asanebetshe wendaba zeSABC ePhalamende.